cloche sonne, sonne. Elle chante dans le vent. Silence et monumentale. Elle redit au vivant. Ne tremblez pas, cœur fidèle. Dieu fera signe un jour. Vous trouverez sous son aile, avec la vie éternelle, l'éternité de l'amour. Tout petit peu mal pour moi, parce que je n'entends plus la musique. Merci. Prisonnier de la tour, s'est tué ce matin. Grand-mère, nous n'irons pas à la messe demain. S'est jeté de la tour en me tendant les mains. Grand-mère, il m'a semblé que j'avais du chagrin. Si le roi savait ça, Isabelle, Isabelle, si le roi savait ça, à la ronde de dentelle, vous n'auriez plus jamais droit. Isabelle, si le roi savait ça. Prisonnier de la tour était mon seul ami. Grand-mère, nous n'irons pas à la messe aujourd'hui. Il était mon seul amour, la raison de ma vie. Grand-mère, et ma jeunesse était éteinte avec lui. Si le roi savait ça, Isabelle, si le roi savait ça, à la ronde de dentelle, vous n'auriez plus jamais droit. Isabelle, si le roi savait ça. Prisonnier de la tour, chaque jour m'attendait. Nous n'irons plus à la messe jamais. C'est un péché que l'amour et le monde est mal fait. Grand-mère, on a tué mon amant que j'aimais. Si le roi savait ça, Isabelle, Isabelle, à la ronde de dentelle, vous n'auriez plus jamais droit. Isabelle, si le roi savait ça. Le prisonnier de la tour n'aura pas de linceul et rien qu'un trou noir où s'engouffrent les feuilles. Moi j'irai chaque jour pleurer sous les tilleuls, et rien, pas même le roi, n'empêchera mon deuil. Si le roi
Marie-Hélène est une belle qui n'était pas pour un roi, et la belle Isabelle, c'était moi. Piaf, je la vois ici, à son mariage, avec le jeune chanteur grec Théo Sarapou. Edith Piaf, qui décède le 10 octobre 1963. Elle n'a que 47 ans, mais à cause de ses souffrances, de la maladie, de ses excès et des affres de la vie, elle en fait 20 de plus. Edith Piaf aura tout donné. Elle aura tout donné à son public, aux autres et à ses amants. Elle a tout donné. Et à ce jour, Edith Piaf reste encore une des plus grandes dames de la chanson française. Madame Edith Piaf. Une chanson de Michel Démet, elle a crié pour 5 colonnes à la une avec Théo Sarapou. Toujours des histoires insensées. À quoi ça sert d'aimer? L'amour ne s'explique pas, c'est une chose comme ça qui vous prend tout à coup, qui vient on ne sait d'où. Moi j'ai entendu dire que l'amour fait souffrir, que l'amour fait pleurer. À quoi ça sert d'aimer? L'amour ça sert à quoi? Avec des larmes aux yeux, c'est triste et merveilleux. Pourtant on dit souvent, l'amour est décevant, l'union a un cheveu, oui on est jamais heureux. Mais quand on l'a perdu, l'amour on l'a connu, boutin de miel, l'amour c'est éternel. Tout ça c'est très joli, mais quand tout est fini, qu'il ne vous reste rien qu'un immense chagrin. Tout ce qui maintenant te semble déchirant, demain sera pour toi un souvenir de joie. En somme, si j'ai compris, sans amour dans la vie, sans ses joies, ses chagrins, on a vécu pour rien. Mais regarde-moi, à chaque fois j'y crois, et j'y croirai toujours, ça sert à ça l'amour. Mais toi t'es le dernier, mais toi t'es le premier, avant toi y'avait rien, avec toi je suis bien, c'est toi que je voulais, c'est toi qu'il me fallait, toi que j'aimerais toujours, ça sert à ça l'amour. De Michel Bouquer et de Charles Dumont, mon Dieu. Mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu.
Laissez-le-moi encore un peu, mon amoureux. Un jour, 2 jours, 8 jours, laissez-le-moi encore un peu. Mon Dieu, laissez-le-moi en vivre un peu ma vie. Mon Dieu, laissez-moi encore un peu, mon amoureux. Si moi, moi, laissez-moi, oh seulement à moi, le temps de commencer ou de finir, le temps d'illuminer ou de souffrir. Mon Dieu, Bon, vous savez que Louis Armstrong a joué La Vie en rose. Ça a été chanté par Edith Piaf, il a même été critiqué comme ça, c'était pas plus tard. Donc je vais essayer de jouer La Vie en rose un peu à la façon de Louis Armstrong, comme mon prénom c'est Louis. Des yeux qui font baisser les miens, un rire qui se perd sur sa bouche. Voilà le portrait sans retouche de l'homme auquel j'appartiens. Quand il me prend dans ses
rêve qui lui remplit son pas. Quand son lot s'achève, elle s'en va à son tour chercher un peu de rêve dans un bal du faubourg. Son homme est un artiste, c'est un drôle de petit gars, un accordéoniste qui sait jouer la java. Elle écoute la java, mais elle ne danse pas, elle ne regarde même pas la piste. Mais ses yeux amoureux suivent le jeu nerveux et les doigts séquillants de l'artiste. Ça lui rend dans la peau par le bas, par le haut, et elle a chanté ses musiques. Tout son être étendu, son soufflet suspendu, c'est une œuvre étendue de la musique. La fille de joie est triste au coin de la rue là-bas. Son accordéoniste, il est parti soldat. Quand il reviendra de la guerre, ils prendront une maison. Elle sera la caissière et lui fera le patron. Que la vie sera belle, ils seront de vrais pachas. Et tous les soirs pour elle, il jouera la java. Elle écoute la java, elle fredonne le tuba, elle repasse son accordéoniste. Et ses yeux amoureux suivent le jeu nerveux et les doigts séquillants de l'artiste. Ça lui rend dans la peau par le bas, par le haut, et l'envie pleure ses physiques. Tout son être étendu, son soufflet suspendu, c'est une œuvre étendue de la musique. La fille de joie est seule au coin de la rue là-bas. Les filles lui font la queue, les hommes n'en veulent pas. Et tant pis si elle crève, son homme ne reviendra plus. Fini tous ses beaux rêves, sa vie elle est foutue. Pourtant ses jambes tristes l'entraînent au bruit, où il y a un autre artiste qui joue toute la nuit. Elle écoute la java, elle entend la java, elle a fermé les yeux, les doigts secs et nerveux. Ça lui rend dans la peau par le bas, par le haut, elle a envie de gueuler ses physiques. Alors pour oublier, elle s'est mise à danser, à tourner au son de la musique. Arrêtez la musique. Mesdames, Messieurs, ce soir, avec vous ce soir, pour Padam Padam, nous avons Pascal Bonares. Comédienne, elle a joué au Théâtre des Galeries et elle est encore prête à fouler des grandes scènes. Nous avons, vous l'avez apprécié à la trompette, moi je peux vous dire que je commence à le connaître très bien, c'est un très grand monsieur du jazz, de l'improvisation, Louis Dox. J'ai découvert Jordan il y a quelques mois